Jeep de pasahero ya ara con un streetlight y tricycle. Mas del mga detalles na report di Capred Atilano. Do lo mismo, ya ara en denantes aga el un jeep de pasahero desde Barangay Zambuot con el un street light y un tricycle na porción del Morning Glory Barangay de Putik. Visible con el poste de street light ya sigue na fuerza del jeep más o menos de 15 metro y visible también con el un tricycle ya sigue man baliskat para na medio de camino por el impact mientras parqueado este na canto del camino adelante lang del mencionado poste de street light. Asigun ko na driver del tricycle, si Untal Willie Palca Santos, ya para lang ele un rato na canto del camino, iya baha para andamia. Y este ya cosa ya sucede. Takiyo ta kami na para niya. Oh, Kabarya niya yo. Apeli niya. Eh si po, takiyo kami kumigo. oh, Kabar, ang traffic ko din ito adya. ya. Apeli na. El bata, sabi ko yun el bata. Kaya kami tayo, takoy, takoy, takiman, tuman. Oh. Pero niya. Pero bata mo Naman na yun, ala na tuwan na kayo, na niya. Ah, no ele na tricycle. Ngay maya. Anak dito yo. Hindi, yali lang oh. Yali kami. Takoy, takoy, ito na takoy. Mani sali. Ano sali ano eh, kaya niya oh. Bueno bata, sali, sinuhay. Atayo. Maaya akong deso. Mientras tanto, nalaw del driver del jeep de pasahero, ya elabora kay alegomente, ya reventa el batería, razón para manpisik el agua na disuyo cara, y HNL que limpia enseguidas y sin saber tendereza ya para un poste del street light. Pasa na istorya. Ya reventa el. Kabar? Ah, ya reventa el batería de jeep. Kabar yang pisik na cara. Kabar limpia pe. Y cuando verifica el imedia si donde parte a pone con el batería, aparece na costado lang este del driver seat y visible con el damage del batería y el magapisig del agua. No hay quien sale herido durante el incidente, pero visible con el damage del tricycle por el quebrantado espejo y el destrozo del mencionado street light. Bueno lang, no hay tupa con el cuantos personas quien ta vende gulusinas que aquel tiempo na frontera lang del puesto ya pasa el nguso del jeep de pasajero. Después del incidente, ya pueden seguidas quitar a camino con el mga vehículo envuelto en incidente y el poste de street light inmediatamente ya ponen a orilla para queda pasable otra vez el camino. Y base en información ya cae na un arreglo el incidente donde el driver y operator del jeep de pasajero ya asegura que hay gasta con el mga damage del tricycle y el posible componida del un street light. Cap Fred Atilano, y media mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. The E-Box Update. Na barangay Pasonanca. The E-Box ya sila. Swerte kay Chete niyo easy box, no? Kay inidinisita ma otro channel ko pa sa ben claro gadle. El di mi mga friend, el di mi mga relatives, si quiere ustedes complacer, maski na ustedes cable, este pwede si asi cable, ben claro gayot. Hindi gato ustedes mansayang el sen. Apuraya, imanavail el E-Box akilang na E-Media Station. MCLL Highway, Divisoria. Come on.